Governu sei hadi'a merkadu Manleuana no Taibesi ho fasilidade modernu hodi fasilita vendedór sira atu hala'o atividade negósiu. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, informa, Autoridade Munisípiu Dili sei koordena ho Governu Sentrál, nune'e tinan oin bele hadi'a merkadu Manleuana no Taibesi ho fasilidade ne'ebé kompletu atu fasilita vendedór sira hala'o atividade negósiu ho di'ak. Aleinde ne'e, Autoridade Munisípiu Dili mós sei identifika fatin balun hodi kria mini merkadu ida iha área Comoro, Kampung Baru, Bairru Pité no Becora, hodi bele fasilita vendedór sira fa'an sasán ho hakmatek. Se ita hakarak muda maluk sira-ne'e labele fa'an iha ne'ebá, ita tenke haree fatin iha ne'ebé. Fatin ida mak merkadu, merkadu boot tolu iha Dili laran ne'e. Taibesi boot liu, Manleu ho Becora. Ne'e presiza halo rekonstrusaun. Rekonstrusaun presiza orsamentu alokadu para halo rekonstrusaun. Ne'e urjente loos, tanba ita bele ajuda sira hamamuk ona estrada sira be, ita preokupa. Ami preokupa, ami buka dalan hanesan, tenke buka alternativa uluk, punisaun uluk, ne'e. Ne'ebé, iha ne'e fatin ona prontu. La hetan alasan atu sei fa'an ba, tanba estrada ne'e para ema la'o, estrada ne'e para kareta la'o, ne'e. La atu fa'an modo. Ne'e, ema hotu tenke konsiente ida-ne'e. Ema tau ne'e hanesan númeru 1, ne'e. Ita tenke hatene ida-ne'e. Antes ne'e, Vise-Ministru Komérsiu Indústria mós promete tinan oin governu sei konstrui merkadu foun iha Manleuana no hadi'a merkadu Taibesi ho fasilidade kompletu. Aleinde ne'e, sei konstrui mós merkadu rejionál rua iha munisípiu Ermera no ida seluk iha munisípiu Lautém, hodi fasilita vendedór sira fa'an produtu lokál. Abraão Amaral, GMN.